Lomo tu lalengnge tama suruga, Nak. Nabukkarakko Nabitta, Puang Allah Ta'ala pura majjanceng ko Nabitta. Ustaz e tomi atu maderri, selesaiwi. Jadi iyatu lalengnge tama suruga, namaka nalomo pura nalekko Nabitta tie. Cuma ustaz e mi atu maderri tuli mappataseleng-seleng. Apa engka meto tu tau ipittau pa namainga. Makie. Ite gare. Aga tonroi yakkappoi. Iya idi magala e massumbang, passidakka tapake. Apa itu passidakka matingka-tingka. Aja takkada pada-pada manamui ko massidakka tede. Engka mabbicara wettu na makanja. Iya ko wettu subuh manessa. Sedekah subuh asenna. Sibawa ko Jumai, makkeda magi na makanja, na pada-padamu itu, pada-padamu itu Puang Allah Ta'ala nonroi, makkuiye. Iyaro passidakkae meloki ko mega millau doangengngi. Iya ko subui kan malaikat penjaga malam dengan penjaga siang ketemu. Siruntu, makanya sholat subuh disaksikan para malaikat. Apa iya tu ko melo ni tama subuh noni malaikat e. Iya tu melo jaga kossoi, engka mopi malaikat jaga bennie. Siruntu ko tu ko ele, ko subui. Pita pitu tanae nappa rewe. Makanya itu dua malaikat kalompok, iyanatu millau doangengngi. Iyampai passidakka subuh e, itu pahalanya beda dengan sedekah yang lain. Wettunna iye. Namo pada-pada 2.000 rupiah tassumbangeng, tetapi beda. Nasaba dua kalompok malaikat millau doangengngi. Okiro. Jadi, iyako meki massidakkangngi alena almarhum, makanja tu ko subui atau sekalian Juma. Magi na makanja ko Jumai, nasaba iya ko Jumai tu tamati tu malaikat pammasewe ko masigi ko majjumai tauwe. Tapi makkuye, ina iya na maega malaikat, ina magampang iya matinro. Makotiha karena resonansi sakinah. Jadi, iyana turu tu malaika e, magampang itu te matinro. Iyatu subuh e, iya nengka tau makkeda nappa mangaji jo matinro-tinro, ele pi napesedding itu. Iya ko Jumai, ina, iya nanre napakatobbai, na, mage samanni sapu-sapu mate. Abu mi makkapajjanna laba ni itu, mage nasaba resonansi malaikat. Iya tona tu nappagurung atau panrita pahakiki, makkeda ko meko missengngi malam Lailatul Qadar, magampang moji tu deteksi. Iya nanappai mangaribi natuli melo namatinro matamu tanre iya tu. Iya, jadi karena itu resonansi malaikat. Kemudian, passidakkai onna wettu ya, wettu ya. Wettu. Tapi iya ko to melo mabbicara pahala. Makkeda pada-pada passidakkai engka tau yase mega nabbere tapi mariawa appalanna, engka to tau cedde nabbere tapi matanre appalanna. Makkuiye. Tingkatan sedekah yang paling tinggi, marejjing-rejjing jama. Tapi mudah-mudahan tulle. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi onro dita. Goncinna jonro dia yalengngi. Iya, iyaro de cau tanre ko pi dallelewe lau paresse ko kita, iyaro de cau tanre. Makkeda nengka tau massumbang, nasarakka bawami onro dina, makkeda engka tu dio koro lono muale siaga butuhka. Dena tania alena gangkai, tau malaini gangkai melo enala. Marejji-rejji yola iya. Apa de nrulle mpuni di bata-bata, Pak, tuli to makkeda mana kore campuri. Tuli maniro. Iya. Iyaro kaminang matanre ro, ko passidakka. Magi na matanre, biasa ro lau makkutana-tana ka ko tau panrita makkeda, magi ni ero na matanre naseng. Makkuiye, iya tau make tu de memettona nangga i waramparan. Nangga memetto mani titipanna Puang Allah Ta'ala. Iya tau makero, Pak, kongka gaganna nalli na tadde de nasussa. Makkedani seko mettomi ro ettana na pakke talleke Puang Allah Ta'ala. Yinnaui sandala'na naseng seko mettomi ro ettana wakkunna. De nakkeda yinnaui makkedani pura napalette'ni Puang Allah Ta'ala lokko tanna leani. Pura malalakeng. Jaji de gaga sussa. Iko yale gaganna de nakkeda ninne tegagaku makkedani, pura walenni. Marejji-rejjingi, pa namo stasi silada to mulai. Iya. Yang kedua tingkatanna, de nirissa makkeda siaga yabbereng. Itu tingkatan kedua. Engka dita ko kantotta di 100, di 50, di 10, di 5.000. Iyana lalo cilengeng, kapajjangi tale silampa aja tite makkeda di siaga. Tapatamai. Iyanatu nakenna hadis qudsi, nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng nalenga, de to bilangeng parewakangi. Itu hadis qudsi. Sisala itu, Pak. Jadi, ko to melo mabbicara ranking, jadi aja takkeda iya haro biasa, wettukku bunga magguru ko mo pesantren, maka dena passidakka, tettai nakenna man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, iya mo biring cidi, boleh 10. Ternyata maega hadde bicara. Tergantung carata massidakka. Jadi, di meni kega meto la to. Iyaga makkapejja-pejjangnge, iyaga yabbere bawangnge, ini bawang.